ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council along Voreng asai keklem do natum alang litum aphan pension ave la pen GPF ave pupini ni alam aprang mena non anda do bomlang la kavedet nang ji athe kopima la bang ilitum council atum lang pemina lang athema council के गवर्नमेंट ऑफिस लगे established by constitution India constitution pensi labangso autonomous council के kaselam lo kapangni के seng lo Assam government le autonomous council constitution pen ke seng ason thak thaksi da Karbi Anglong Autonomous Council mate Dimasa Autonomous Council sita ba Kaprek Autonomous Council sita lake 6 schedule pen si ke senglo la pen 6 schedule ke part and parcel of Constitution of India lage tok dak alam lo lage chini lor lo lage ajha katum mathalo la pen ke chok chi pen than rong titi lo athe ke council ke kopine DRDA ason kopine municipal ason kopine association ason puson si matha thurong la hadak a rule do pension ke long ledet athe ke foreign service along ke claim atum ke pension long le foreign service pulotang te hambang adet America London dam nangi po foreign service bangali lagadak FR along fundamental rules la pen subsidiary rules finance department along akitab Aron along sige tok do foreign service puke DRDA ta foreign service lo municipal ta foreign service lo la pension taksi kopini a corporation hey huita foreign service lo for example small industry development corporation halata foreign service lo foreign service pu akipu dama bangke lake in India ba Assam government arlo abinong kali po abang government constitution men leka selam kali lake kopini a act pensi ka selam act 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 Aron pensi ka selam hala ke foreign service pulo non ilitum council bangke act pen leka selam kali lake constitution men ka selam la potsi council ta pura lake government office lo lake council ke government lo autonomous council ke muthe lake autonomous lake India government ta nangchi chudun nok no lapen Assam government ta nangchi pudun nok no itum autonomous itum free la potsi la autonomous council ke lang jia phanta ka audit jia phanta accountant general pen pa audit nang ji hala Assam government aphan ka audit damason ba Nagaland government aphan ka audit damason dakta nang audit nang ji dak ke claim nang elang do eson son ni lasi jong si allo ko pini ke chok che do chodlang pulo tangte la ke hala bangso FR lapen subsidiary rules level fundamental rules along si lapen akaprek a rules dolangante hala si ka modify ka amend nang po lapen ilitu accountant general office dam si hadak si chingki dam nang polai hu alam lapen ilitum
service ke do an atumta pension ke long rep nang polake la pen GPF ta a provision la ta do rep nang polake GIS ta do rep nang polake la ke do un e ason ave la si nilifan ke aprangar ni ke dak council long kam claim lote retire podok dok lote alang liphan Assam government along pon thu det titi aki pudama bangke dak retire det lote alang li pension long le det po body nili pilo ko claim nili principal secretary BTC lo nili chief secretary benching kilo re BTC da constitution man siga selam lo ke sar lage alaga government lo ke ante ni hadak le retire tamile ni pilo pension ke long le det po aman ni liha kokrojar BTC along ke do hot si ni liha dak si retire det ni li pension long lo na lo ke long le det po la si non ke do an sakori council long ke do an atum APHLC siya power ke wang ma alang litum hanya pension da pilapo la pen GPF a provision da claim lapo GIS a provision da claim lapo la tege government a sakori pusini tu pudet ji lage alo ki puji Aron tu lage lahai kado phanda kardom pilo la pen kado phanda la kachar la soalam ki katar lip rep ji aphanle bor ilo nang la sakor dak council long sakori ke claim atum an master ta me jet tabe alang litum ta la salam tar lip lap no kardom